Buenos días tengan ustedes. Sapa maynisa arunt'atapxtawa. Soy Susana Figueroa. Volvemos a Aymara Fácil para Todos. Kutxatañäni aymar aru jasa yatiqañäni. Aymar aru jasa yatiqaña. Lección 66. Pronombres posesivos. Jaqina, jaqinakana utjiripa. Jaqinakana utjiripa. Pronombres. Ejemplos. Jiwasanki, de nosotros o de nosotras. Jiwasanki, de nosotros o de nosotras. Utanakaxa jiwasanki. Utanakaxa jiwasanki. Las casas son nuestras. Jumanakanki, de ustedes. Jumanakanki, de ustedes. Jawiranakaxa jumanakanki. Jawiranakaxa jumanakanki. Los ríos son de ustedes. Jupanakanki. Jupanakanki. De ellos o ellas. Isinakaxa jupanakanki. Isinakaxa jupanakanki. Las ropas son de ellos o ellas. Taqinki, taqinki, de todos o todas. Jach'a qutanakaxa taqinki. Jach'a qutanakaxa taqinki. Los océanos son de todos. Eso es todo. Gracias. Buenos días.